Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Хаттаб кӀант Ӏумар, цуьнан гина хилла-кх вайн элчанна, ша ялсамане шена Дала гойтучу хенахь, оцу ялсамане чохь Ӏумар ибн Хаттабин хила йолуш йолу гӀала. Оцуьнца цхьаьна билгал долу вайна, юха а тӀетовжийла шуьйцуш ду вай, ялсамане кхоьллина лаьтташ хилар. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дуьйцу, ша цхьана буьйсанна гӀенахь гӀан гира шена, ткъа пайхамаршка гина хила долуш долу гӀан иза шегахь цхьа а шеко йоцуш, вахьюнах цхьа дакъа ду иза. Ша вара-кх ялсаманен чохь лелаш. ЧӀогӀа хаза гӀала яра оцу ялсаманен чохь, оцу гӀаланах тамаш бина, оцу гӀале ша хьоьжуш волуш, оцу агӀонна тӀе оцу гӀалахь, оцу керта ваьллачу хенахь цу кертахь ламаз оьцуш цхьа хаза зуда яра. ТӀаккха ша элира-кх: «Хьенан ю те хӀара гӀала, хьенан ю те хӀара зуда?» аьлча, «Ӏумар ибн Хаттабин ю хӀара гӀала», элира. Ӏумар ибн Хаттабина Дала елла, цуьнан совгӀатана кечйина керта ю хӀара, элира. Вайн элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу гӀале кхидӀа а хьажа, чу ваха лаьаш вара ша, делахь Ӏумар дуьнен чохь хилча, Ӏумарна хӀун хетар ду ца хиъна, цуьнан хӀусамнана, Дала цунна кхоьллина хила йолуш йолу, иза бухахь хилча, чу ваха эхь хетта, Ӏад Ӏийра ша аьлла, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дийцинчу хенахь. Цул тӀаьхьа боху, Абу ХӀурайрас дуьйцу, оцу Ӏумар ибн Хаттаб вилхира аьлла: «Ай, Делан элча, сан ден-ненан мах хиларг, хьо суна хийра ма вацара, чу хӀунда ца вогӀура хьо?» бохуш, Ӏумар ибн Хаттаб вилхира аьлла.